Dziś gramy w Kata Fishing. Tak. Coś nowego. Jak mówiłem, poszukuję 4. serii. No, musztard. Jest musztard. Kurczę, nie ta ryba. A chciałem złapać tamtą. No i nie. Nie. Oj, gimper. Ugryzł. Gimper jest. Tak, na to. Tak, tego pomarańczowego. I mamy. W dół, w dół, w dół, w dół. Dziś celem jest złapać coś fajnego. No i mamy. I sprzedajemy. Teraz trzeba tego musztarda. Albo gampera. I dobrze. Nie, to mało gówno się złapało. I musztard. I na musztardzie się